Nuaing naing mulat tama parminggota tapahohombi maruata martangyang mahita bagasan hahohomon saat teduh. Amin. Tapuji matuata saya buku de nomor 526 sada sakra dulu. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
Dohot guar nito di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Hisapam mahamu songon na poso na baru tubu. Disusun na denggan naso mengaci. Asalam ganda hamu marhite siani. Molotung nungga di day hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagugo otai. Ulupuk kamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Yang mahita, ali Tuhan debata, suruh mato di perbadia turohanami, asatara pun situ turohanami marhite-hite haheun anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda haporsion nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa tongtong hingatami, na hehedohami muse siyan namate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nong hehe siyan namatay. Amen. Tangi homa patik debata ima di 5 Musa ayat 22 sia sono maridok desi pahoton ni Jehovah maho gabe bangsana na badia sonaung ni urarihon nahiat tuho molotung diradu tiho akka tona ni Jehovah debatam jalamar parange ho di akka dalanna idosatna atong rap mangidugo kumahita siya Tuhan debata lao mangulaw patiknay. Ali Tuhan debata say pergugoy mahami mangulahon nao partu patikmi. Amen. Tatu poti madusa tatu do pendebata tapau dukbe maruhata martangyang mahita. Aliya manami jala debata manami na di banogijang pargugo naso hatudusan
Pardingat basa doho, jalaro di saling liling na doa sini roham. Maraparmuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopok ko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhite siap pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asini roham. Say rupi mahami. O ali Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami jalasesa madosa nami. Ala anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-bagan debata taringot Tuhan sesani dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar saki hoa marsite sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoa marhite sian akka hajahatommu. Au tutu. Au sendiri manalesai akka pangalosim alani hadirioku. Jaladang be hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Epistel dihita ni mingguta saderion ima sian tolu Musa bidu 20 sada saat rodia pitu tajahama margati soring tolu Musa 20 sada satu pitu humulehama sian sada sono mahatan tuhata uhum perdebataon seleban dohot permainanon Dungi romuse hatani Jehovah tu si Musa songonon. Au sadiri pe manuju bohiku mangano jolma si songoni jala maniapun ibana siat tonga-tonga ni bangsona ala naun nilehonna sian peparanna tumolok asa paramuton inganatku nabadiai dohot paliahot guarhu nabadiai. Au sadiri ma menuju bohiku mangalo jolma si songoni dohot mangalo dungan na samarga au huhut maniapun ibana siat tonga-tonga ni bangsona rap dohot sudi na mangihutton paremainan akan na marmainan mangihutton ibana tumolok. Rap mentamajaha dibahani ikon perbadia muna diri muna asagabi akan nabadia yang hamu ayau do Jehovah debata munai ido saatna mertua do nate mangion hatan debata jala na opsa. Amin.
Tapi bagaimana kor ina?
tidak kemaha persautai, so nahina tidak kundungata saha persau di sadok portibion, rap mahita madok, au persea di debata cahuba, ido ama patuna sohatu dusan, natu mo palangit doho tano, au persea di Yesus Kristus, anak debata cahuba nasasadai, imanati lubuhon si Maria, na gabi-gabi septo di perbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, natu mo nabernit, di pangumuman silatus, nama terpajal do iban di hal do silang, na tuat tubatoru dung ditanom, na mula mangulu di arif patuluhon, na manay tu surgo, lahun tu siamun di bata cahuba, amanay parkuuna so hatudusani, isima ibana, pay mamlok suto tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea dito di perbadia, jaladong sana hulia na badia, hulia atau panit Kristen akan badia, do dia sesani dosa, do dia tay na mandok, mula mangulu sugut daging ni halak nong mate, do dia nguduan na sorasuda. Amin. Masuk mahita tu wartata di minggu sadarion, ima minggu gua simodo geniti, songon poso-poso nai baru tubuh, dohot topik mangolu di bagasan parange nabadia. Warta na perjolo ima ruas nataba, mulai minggu sadarion tanggal 12 bulan 4 2026 nunga taba ruas ni huriata ima keluarga Gerson Simajuntak inang Windy Octavia Borusi Hobing dohot sada dana nasida ro sian huria HKBP Lipo Karawaci Resort Serpong Distrik 20 Sada Banten. Inganan nasida saunari ima di Jalan Kedungdung Sari Gang Sada nomor tolu Ubung Kaja. Jala masuk manasida tu ruas sektor Sada. Pangidohami ma tu amang dohot inang asa jongjong mahamu di inganan muna. Moliate ma amang moliate menang. Napaduahon ima inang Saida Boru Simajutak Narosian Gereja HKBP DRIL Nomensen Resort Nomensen Sigupar Distrik Opak Toba. Inganan nasida saunari ima Jalan Mertasari nomor 135 Suongkangen Denpasar. Nasida masuk ma di sektor onom. Jongjong ma hamuinang. Moliate. Ruas napida mulai sadario tanggal 12 bulan 4 2026 pida dosada naposo ni huriata ima putri Dorintan Martalenta Borupurba Jalan Nasida Naselelengon Gabe Guru Sikola Minggu di huriata nasida pida tuhuria HKBP Betesda Perumnas Mandala Jalan Penguim Sia nomor 445 Tegal Sari Mandala 2 Kecamatan Medan Denai. Alamat nasida Naselelengon ima sian Jalan Mahendra Rata Gang Puputan Tolu nomor 10B Denpasar Barat. Huriata pasahaton songon piagam penghargaan ima apresiasi sian huriata ala nasida melayani di Sekolah Minggu Nasailelengon. Parhalado doho suderuas ni huriata pasahaton mauliate tunasida. Padidion na dewasa dohot sidi khusus. Di hari Minggu tanggal 10 sia bulan 4 nanengro naeng patupaon ni huriata ma ima padidion tu na dewasa dohot sidi tu opat halak sian ruas sian luar ni huriata. Jalan nasida nunga madohoti katehisasi di padidion dohot sidi jalan nunga
Majalo aka pembinaan manang parsiajaran nasida sian aka uluan nagoktiki dohot pangula nagoktiki di Huriata. Jala padidioni dohot sidi naing patupau mai di hari Minggu tanggal 10 sian naneng ro di pukul 10 wita. Tatangnya koma asang giat gabe ruas nabi mabiar mida debata jala setia nasida tutuhata. Namangihut periodisasi pengurusan seksi yang ada di semua dewan na adong di Huriata dan Pasaron. Sehubungan dengan berakhirnya periodisasi tahun 2024-2026 dari semua seksi yang ada di 3 dewan, yaitu Dewan Diakonia, Dewan Koinonia, Marturia, Dohot Diakoni, agar mengadakan rapat di semua seksi untuk memilih dan menetapkan pengurus yang baru. Rapat akan dipimpin oleh ketua-ketua dewan masing-masing. Hasil rapat agar diserahkan kepada pimpinan jemaat HKBP Denpasar Resort Bali paling lambat pada hari Minggu tanggal 26 April 2026. Dan pelantikan setiap seksi akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 yang akan datang. Kerjasama Gereja HKBP Pusat dengan Bank BTN. Sesuai dengan nota kesepahaman HKBP dengan Bank BTN dalam rangka perayaan peringatan ulang tahun HKBP ke-165 tahun, maka Bank BTN akan mensosialisasikan program kesepakatan tersebut setelah selesai ibadah jam 10 nanti dan juga di ibadah jam 17. Diharapkan kepada kita semua jemaat HKBP supaya memberikan waktunya 15 menit setelah ibadah, setelah selesai ibadah kita nanti. Pertangyangan rumah tangga di Patupa di Opat Inganan ima di hari Jumat naneng ro tanggal 10 pitu bulan Opat 2026 na parjolo ima di sektor tolu dijabuni keluarga situa pensiun de manurung inang boru Simanjuntak. Na paduaho di sektor Opat ima dijabuni keluarga en Hasibuan inang boru Nainggolan. Na patuluhon ima di sektor Onom dijabuni keluarga situa Ehasi Majutak inang boru Hutasoit. Na paupaton di sektor 10 dijabuni keluarga amang situa MC Mamora inang boru Pakpahan. Jala di Pangidoma tu sudah ruas na adong di sektori asa madohoti pertangyangan na di Patupa di hari Jumat nanengro. Pemberitahuan kepada jemaat HKBP Denpasar sesuai dengan hasil rapat Huria HKBP Denpasar dan untuk penertiban registrasi dan administrasi anggota jemaat bagi jemaat yang tidak membayar iuran bulanan ataupun tahunan mulai dari tahun 2024 sampai 2025 selama 2 tahun hingga bulan Juli 2026 nanti tidak lagi mendapat hak secara administrasi sebagai anggota jemaat HKBP Denpasar sesuai yang diaturkan gereja kita, termasuk administrasi dari diakoni sosial. Sehubungan dengan hal tersebut, jemaat yang mau mencicil atau mengangsur pembayaran iuran bulanan ataupun tahunan dapat menghubungi situa sektor atau sekretariat gereja kita. Sebagai informasi untuk semua anggota jemaat HKBP Denpasar bahwa untuk iuran 1 bulan adalah 60.000 dan untuk 1 tahun 720.000 rupiah. Hal ini dilaksanakan adalah untuk mendukung semua kegiatan dan biaya operasional gereja HKBP Denpasar.
Pemberitahuan ini akan diakhiri bulan Juli nanti 2026 sekaligus sebagai batas waktu penetapan. Demikian diwartakan agar dapat dimaklumi. Perbaikan gedung sekolah minggu. Menindaklanjuti warta jemaat minggu tanggal 5 April 2026 yang lalu tentang akan diadakannya perbaikan plafon gedung sekolah minggu, di mana masa penawarannya akan diperpanjang hingga hari Kamis tanggal 16 April 2026 dan batas waktu penawaran pukul 12 WITA. Gereja kita masih tetap membuka kesempatan bagi jemaat yang berminat melakukan pekerjaan tersebut dan dapat mengajukan penawaran ke Sekretariat Gereja HKBP Denpasar atau dapat menghubungi parartaun gereja kita yaitu Amang Situa EH Simanjuntak. Perbaikan ini harus segera dilaksanakan mengingat untuk keamanan beribadah anak-anak sekolah minggu kita. Warta dari dewan-dewan yang pertama adalah dari Dewan Koinonia. PA Ina Rabu akan dilaksanakan pada Rabu tanggal 15 April 2026 bertempat di Gereja HKBP Denpasar masuk pukul 19 WITA yang dipimpin oleh Inang Bibel Pro Boru Simanjuntak. Diharapkan kepada seluruh Ina yang ada di gereja kita, Ina Rabu, supaya dapat mengikuti PA tersebut. PA untuk kaum ama HKBP Denpasar akan dilakukan di hari Rabu tanggal 15 April 2026 bertempat di Gereja HKBP Denpasar masuk pukul 19.30 WITA yang dipimpin oleh Amang Pendeta Darwin Sibarani dengan topik Au Marsuru Hamu Gabe Sitidangiko. Diharapkan kepada kaum ama yang ada di gereja kita supaya mengikuti PA tersebut. Dari Dewan Marturia, pos pelayanan di Tabanan HKBP Denpasar berjalan dengan baik, dan bagi jemaat yang akan mengikuti ibadah bertempat di Gereja Oikumene Rindam Tabanan, Jalan Pierre Tandea nomor 1, Banjar Anyar Kediri, Tabanan, masuk pukul 7.30. Panitia Pengembangan Pospel Tabanan, gereja kita tetap membuka rekening khusus untuk pengumpulan dana dalam rangka pengadaan lahan untuk pengembangan Pospel Tabanan dengan nomor rekening Gereja HKBP Denpasar. Dan bagi jemaat yang ingin memberikan sumbangan dapat mentransfer ke rekening tersebut. Adapun dana yang sudah diterima panitia sampai tanggal 10 Maret 2026 berjumlah Rp313.209.000 dan nama-nama donatur dapat kita lihat di warta keuangan. Persiapan Pospel Singaraja, bagi jemaat yang ingin beribadah di Pospel Singaraja dapat mengikutinya, dan untuk informasi dapat menghubungi Amang Calon Pendeta Ferdinand Sitohang atau Koordinator Sending Amang Situa M. Simatupang. Rapat Panitia Pesta Sending HKBP Denpasar. Pada hari Selasa yang akan datang akan dilaksanakan rapat panitia Pesta Sending dari Pospel Tabanan dan persiapan Pospel Singaraja HKBP bertempat di HKBP Denpasar masuk pukul 19.30 WITA. Adapun tujuan pelaksanaan dari rapat ini adalah untuk mempersiapkan pelaksanaan Pesta Sending HKBP 2026 yang akan diadakan pada hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 yang dipimpin oleh Pendeta Rikson Hutahayan MTH, yaitu Sekretaris Jenderal HKBP. Untuk itu diharapkan kepada semua anggota panitia yang sudah terpilih, terutama bagi
anggota jemaat dari pos Peltabanan yang sudah dipilih untuk menghadiri rapat tersebut. Rekrutmen anggota tim multimedia. Sehubungan dengan berakhirnya periodisasi dari seksi multimedia untuk tahun 2024-2026, maka seksi multimedia membuka kesempatan untuk jemaat gereja kita dan juga untuk remaja dan Naposo Bulung untuk dapat melayani di bidang multimedia. Bagi jemaat yang ingin bergabung akan diberikan pelatihan secara pembekalan materi. Jemaat yang ingin bergabung dapat menghubungi Amang Calon Situa JB Sijabat. Yang berikut kantin sending HKBP Denpasar. Dalam rangka penggalangan dana Pesta Sending HKBP Denpasar, panitia akan mengadakan penjualan makanan yaitu pangsit sending. Sistem penjualan melalui kupon, harga 3 kupon 100.000 atau 1 kupon harga 35.000. Kupon untuk 1 porsi pangsit sending. Pemesanan bisa menghubungi panitia dengan nomor HP yang ada di warta. Maka yang dipesan bisa diambil di lokasi kantin yaitu di basement yaitu kantin sending. Pada hari Minggu hari ini 12 April 2026 dengan konsep makan di tempat, kantin sending akan dibuka pada pukul 9 sampai pukul 14 WITA. Kupon akan diserahkan setelah melakukan pembayaran. Marilah kita mendukung program ini. Dari Dewan Diakoni, yaitu ulang tahun, Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 12 April 2026 sampai 18 April 2026. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Mazmur 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Bahasa Batak didok, sai parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami. Songoni mahatani Tuhan na dipasahat Tuhamu siang giat ma akka hai pason las ni roha do gajang ni umur dipasahat Tuhatta. Namangihut ima bunga altar. Di minggu tasadarion na pasahaton bunga altar dihita ima sian Kristin butar-butar. Huriata pasahaton mauliate. Nang songon itu hita karuas ni huriata molo tungadong na naing pasahaton bunga altar boy ma menghubungi situa sektor manang langsung tu sekretariat ni huriata. Molo kaparhepengon mumbul iuran bulanan dohot na asing nunga dikirim situa sektor tatuhi Taganub tapareso maamanginang molotung pe melalui transfer asa toktong asa unang adong aka kesalahan rak patureho kita di aka ulaon ni huriata songoni mawarta na dipasahat tuhita saluhuna tuhata mamasuhita horas.
Kit martangyang maita. Mulia temahu pasat Tuhan nami tuadupanmu oleh Tuhan nami Yesus Kristus. Na manguluhok kami saluhutna sian ganup inganan na meragami saha tolhas. Tubagas joro parsauran nami di minggu sadarion. Nunga hupatu pahami Tuhan ibadah on. Tangihonon nami mahatam. Pergugui mahami mangatusi hatami. Jalalehon matodim todi porbadia turuhanami ganu marsada-sada. Asa perbadiai maruhanami Tuhan. Hapiahan ni hatami. Manguhoni mangulunami si ganu pari. Asi maroham mangasaho kolongmu di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amin. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Adong duison tamu ni huria na beruro dope tu ingananot. Bolo adong dihamu katamu nami horas ma dihamu saluhutna. Na baru masuk sadarion nagabe ruas ni huria hagabe peden pasar mulai sadarion. Adong naking dua keluarga. Horas ma dihamu amanginang. Semoga betah menjadi jemaat HKBP Denpasar. Tatangihon ma barita nauli nasaur tutonga-tongata di minggu kuase modo genition. Imana dienet sian buku manang surat ni si Petrus bagian na parjolo di bidusada mamuka sian ayat 10 tolu sahatu ayat 10 onom. Tapayuti-hut ma barita nauli dihita. Songonon madidok parange na badia. Dibahani hohosi hamuma rohamuna torang marohamuna. Sadok makirim mahamu di asini roha. Natarbuan Tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Songon dakdanak si Panguloy mahamu. Unang mapayutiut tamu be sakap-sakap ni roha uju di haotoon muna na jolo. Alai mangihuton na badiai nama johamu. Dohot mahamu gabe badia dinasa parangemuna. Aina tarsura do badia mahamu. Aina badia doau. Ima di suraton di bagasan turpuki. Hebat do jamita tasadario namanginang. Majuhita asabedia. Makatahita tunabedia. Mamereng mahita tudirita. Buah bedia do perohat tanuai. Ainung nga di doktobik ni mingguon. Mangolu di bagasan parange na bedia. Jalahata ni debata nama dok naking di pangujungina badia mahamu aina badia doa urinna nang pola maul hita mangatusi ai pigayat do nang turpukon sada dua tolu opat ayat aliburun no sada setengah jomon marjamita iparadiha maruhana sada satu ngajom sampai mangasiang isonan non. Hurian itu hata Tuhan Yesus Kristus namar bocir do barita naulion di hamamasa ni hapursuhon uju di zaman yak kasih seyam termasuk ma diturpuko si Petrus atar mauldo hati hai lau pajong jokkon halak Kristen. Holam muncul
itorodo nanaing manggotili. Ay dang lomorohani portibion muncul hak Kristenon. Permulaan penginjilan itu di Antioquia juga tidak segampang, tidak semudah sekarang ini untuk menjadi orang Kristen. Sangat sulit. Olam muncul di mana? Itori garomaki, itori janggulai. Ipe biar-biar. Bohama asa unang jongjongi. Alani godang do aka pangasupi tuson. Godang do aka fitnah tuson. Godang do aka halak nanaing mangaroroon. Alaya kadongan nang pemaol terus do bertahan akan aporsiay 10 halak jo dungi 50 halak sayrodo nyan aka pangalotongi aka pangguturi panegai nangarong ibar nida jolo sa tunuaeng berek kamu na madok gareja pe do na ibade pe jol mamulak kamu mulak inna pangalahu sian narobi doi muncul mo sonari nang majadi ima portibion alai taida do ala sosia portibion ha porseauta daksia portibion ha kristenon ido baina torusi bana lam yatuki lam hehe sarupa sanggup bataki doi molo yorso gimana nemu molinna aha itorinna do halak bata kasong nido lam yodda mimana lam hehe molo idok halak istilahnya semakin dibabat semakin merambat inna itu sudah dari dulu diungkapan itu alenang tadokon lam yodda mimana lam hehe idok anak kamangina molo tenang-tenang doi mana songuna super duli doi daun molo tenang-tenang tapi ereng mah di masa ni covid masih hulu sudah jol mero tu gereja kan hadi gape Tuhan hamiro boy marpungu tu gereja na hola salpu kopiti ama sude ngai lupe jol mebe ro jadi memang asal ro na porsuk itor hehe do sude aka jol me tu gereja ido tiak kamangina tersomal lo songoniate. Jadi memang senajolo sak tunua yang masa pertumbuhan kekristenan itu kalau dipersulit dia, kalau diancam dia, kalau dia diberat-beratkan dia, semakin semangat mereka. Beta hinna. Itor masih beta ado. Ale mau lo tenang-tenang, nangarongi madok beta. Toy malu idulu isa diri dalan na hinna ro kan. Anggota kini masa hapor suhon do mobil naik pe pojok jolma beta asa torop pita inna kan sondi do masa ni parlape-lapian beta inna marpesta manggokon saya rola di gereja manggokon ro sudah tu jauh ale sonari tahu majo igokon di gereja molo manggokon di gereja ro mahita inna molo soro gokko pribadi ro hita kamangina kang roi ay argado inna ro kan argado hita inna jadi di zaman si Petruson porsuk doha Kristeno nih porsuk sapiarong do deba na mulak daktahan di penindasani di tekanani daktahan ujungna adong do na mulak muse daripada mati bapo angin na kan ilma guarna na ilmu selamat alai gudangat doi memang na bertahan alanya ha ay dihilalado agogoon ni debata. Jadi berlatar belakangkan siat turpukido sian kondisi ima adong muse ruji-ruji di hak Kristenon bohado mangulu songon halak Kristenon. Kenapa orang itu bertahan menjadi orang Kristen
Padahal mereka sudah dipersulit. Kenapa bertahan? Mereka sudah disusahin. Sampai berminggu pe dang boi. Sampai tutupi gereja na dang boi. Ale jugul. Ila pangap pita ho jadi do inna kan. Berbeda do dari dong atta na ibariban. Adong do inganan na beribada belga. Ada tu lapangan do halaki lao do tu pasar. Ya baik ya kejol may mardadan. Anggohita sepanjang dia masih ada, tidak ada kesulitan untuk di rumah Tuhan, tak ya lau tu pasaran. Ay marhura jol matu pasar. Merdedeni, bertiga-tiga kan itu. Alai markitesianido aka amanginang. Adong halubian ya kaha Kristenon. Na dipatongon marhitesia turpukotu hita. Nyan molo didok mangolu di bagasan parange habadiaon. Ay wa mahoroa, ay se horo na badia. Ay hola debataru da badia. Molo mangolu di bagasan habadiaon. Ala memang ikon benar-benar do ibana songot debata. Songot debata. Songot dia ma debata. Dak terpengaruh gitu ise. Dak terpengaruh tuaka hahisapon. Dang terpengaruh tuaka husip-husip. Dang terpengaruh tuaka provokasi. Dang terpengaruh tuaka alu-alu. Dang terpengaruh aka hariburon na di sanan. Dang terpengaruh. Aleho doi bana jongjong. Di habariaun na debata na bertindak sesuai ukuran ni imana sa diri. Jadi wala debatado na badia dang adong jolma na badia alai tutu hita akan aporsea akan hala Kristen ima akan nong pinarbadiaan di debata. Dak kita na badia alena pinarbadiaan di debata sia dia tabotoi alanunga di sesa debata akadosata marhite mudar ni Kristus na durusi ido nama perbadiai hita dak kita ma perbadiai hita alai tugas ta ima maboan sude dosata tuado pandi debata asa disesai asa gabi di perbadiai hita tabu sude tuado pandi debata alani mace agdenggado adong pengakuan dia do pandi debata mengaku sebagai manusia berdosa bawa semua ke hadapan Tuhan unang pura-pura badia gudang dojol mana pura-pura badia nang peso badia ale pura-pura badia pura-pura kudus pura-pura alim pura-pura taat pura-pura suci pura-pura polos gudang do ke pura-pura adi jolma ale dangi nanaeng ape honota tunguluta kamanginang daong naking sudah didokon dang na badia hita debataro na badia alai alanong disesa dosata di perbadiai hita tugas ta ima mabuan sudena sa dosata tuadopan ni debata asa disesa asa di perbadiai hita itu teh ayang gosota buat do tuadopan ni debata kadosata sude saya hira na pura-pura badia hita dia dopan di debata dang sesa onnai tak sesa onnai karena apa ai konsianias ni rohata do hita mabua sude dosata ilo tugasta mabua sude dosatai tatiru ma Raja Daud sigaru martangi ang ibana tajaha surat ni si Dauti sude sigaru martangi ang ibana saya di do sesa ma dosaku Tuhan pardosa doau pardosa na gudang doa Tuhan dakia ibana martangi yang tu debata so ditopoti dosana ale adong do
di YouTube ni HKBP tai mangihuton renungan harian di Siganu minggu di Siganu pari. Tiap hari kan adong di renungan di si. Otik donya na mangihuton ni. Payuti hutamu majoi. Ate kamanginang asa marlapatan YouTube tai. Adong do di sini suka berkomentar. Komentarna selalu mereng. Parmereng na taringot tu dosa ido. Alasai martangi yang ibadisi se sama dosa nami. Asima roham. Itu rodo komentarnya non panjang lebar. Dungi di dokma. Manusia sudah diampuni dosanya. Tidak ada lagi dosanya. Kenapa setiap hari minta pengampunan dosa? Mau makan juga minta pengampunan dosa ninna. Bah nggak salah bebayonin naraku. Sali-salin ya lusat donyan. Adong do dosa na taula Siganu pari. Jalek kon parhato pototta doi. Ikot terus do parhato pototta jolma pardosa hita. Ai ido gogotta rotu debata asa dipayasi asa gabe badia hita pinar badia anni debata marhite na disesa akka dosa tai. Da anak di debata do hita. Kita ini harus sama seperti Allah. Jangan seperti orang lain. Anak Allah jangan seperti Allah. Aita ida dua kamanginang. Di bagasan parngolot tope. Molo songoni na torasna ito na ado to geleng na songoni manyani mana. Rata-rata te kamanginang. Ya do kan taida do akan dokter bapak na. Saya berjuang do bapak nai asa dokter tong anak konna. Ido. Molo notaris bapak na. Anak konai pe iha arab do gabe notaris. Molo pengacara bapak na. Saya dihirim do pengacara nang anak konna. Nang pesoluhu na. Edang mungkin do bape mulung bercita-cita gabe pemulung anak konna te. Deba doi. Alai molo halna terbaik do di bagasan ngoluna dan itu merupakan sesuatu prestasi yang terbaik pasti akan dititipkan kepada anaknya. Kau harus jadi seperti ini, harus ini, harus ini. Atik pedang selalu bakatna sarupa tu bakat ni natorasna. Paling tidak dia belajar. Cobalah dulu inna. Molo padita bapakna, padita manyan anak konna. Ido tiak kamangina. Gudang do akka padita anak koni padita jala pahupuni padita. Molo bibel pro. Odo nang ulu jadi bibel pro. Alaniaha. Alai ko boru-boru do bibel pro tondang boy bawa. Maka dadang selalu gabi bibel pro. Anak koni bibel pro. Ay molo bawa do tutu ba marhua magabi bibel pro ya te. Itu perbedaannya. Alai rata-rata godang do akahalak kalau dihilala natoras nedo sukses do imana nisi berhasil ibana si dengan ibana nisi pasti dititipkan kepada anaknya. Teruskanlah ini usaha bapak ini. Itu. Tetapi bagi anak Allah itu bukan pilihan. Perbedaannya bagi Allah itu bukan pilihan, tetapi keharusan. Kalau bagi kita tadi pilihan, karena tidak semua berbakat seperti itu. Tetapi bagi anak Allah harus, itu panggilan bagi kita. Asa mangolu di bagasan habadiaun. Kenapa? Iko berbeda do aka anak kon di debatasi anak anak di portibion dang boy sarupa. Edang sarupa saruh na jolma memang, tetapi di keragaman ni jolmai sada tujuan na gabe anak ni debata. Alani aka saluhu na ulau ni jolma bagat ni jolma ikut dibuat doi dia ma asa gabe lomo ni rohani debata. Aha pena taula ikut gabe lomo ni rohani debata. Ay dokter ipe boy doi gabe lomo ni rohani debata. Alay boy doi dang lomo rohani debata.
Edang sudah jol mana bercita-cita gawe dokter, benar-benar mengobati. Adong doi dokter naneng menegai. Ima guarna dokter-dokteran. Kan itu? Ale molo dokter doi mana pasti untuk mengobati. Dongan diri bata doi, dongan diri bata. Songoni do dohot notaris ipe, bodo gabe alat nire batai, akamangina, boy, ale boy doi dang gabe alat nire bata, molosoti kos dipakai, hanotaris oni, kan itu pilihan kan, dan begitulah semua apa yang menjadi bakat dan jabatan dan yang lain sebagainya, semua bisa dipakai untuk alat Allah, kemuliaan Allah. Tetapi salah pakai dia tidak akan bisa menjadi alat Allah. Sudah nasa jabatan nadong di tengah-tengah di Portibion. Alai molo jabatan anak niri bata, buado akamanginang. Wajib dokan? Sudah nai kodomu tolomo ni rohani debata do. Mandi pilsian anak ki dang anak ni debata be. Alanya ha ay ngadir onaking. Badia mahamu aina badia do awinna. Berarti molo so badia hita dang anak ni debata molo so tapareahi habediau ni debata berarti dang anak ni debata hita. Jadi ikon borkat do hita tabongkar sudah di bagasan ngulutai taboan tu debata. Kita harus hidup, standar kita hidup adalah Allah. Bagaimana Allah? Nakingan ngadi tegor di episteli. Hidup yang menyamakan dirinya sebagaimana orang di dunia ini. Ikut-ikutan bangsoi, marsoba tugana-ganaan, ujungna dohok mana sida mangalehon pelean tu gana-gana ani songon debata moloh nakingani ido ya bisa nakingkat mereka bisa mempersembahkan anak-anaknya gabe pelea tu moloh. Adong otik dengar-dengarna oleh karena mungkin mereka pernah berpikir Abraham juga pernah mempersembahkan anaknya untuk dipersembahkan menjadi persembahan sembelihan inna. Tetapi apakah jadi itu dipersembahkan awanginang? Tidak. Allah hanya menguji ketaatannya, kesetiaannya. Seberapa loyalnya Abraham itu kepada Allah, seberapa yakinnya, seberapa taatnya dia kepada Allah. Hanya itu yang mau diuji dari dia. Tapi ketika Allah melihat kesungguhan Abraham, ketaatannya, dia mengatakan hentikan. Aku sudah mengetahui isi hatimu. Pergilah kau ke sana, ambillah. Ada di sana domba yang harus kau sembelih. Itu juga tidak bisa menjadi alasan. Alai bangsoi maniru akahalak na di sekitarna nasida parsidoho nasida marsobat tu dewa molok nasida pedoho ma mangaleon pelean ipelehom ma aka anak konna tu dewa molok ipelehon tengok dope aka manginang sejarah ni sending nah ya tahun sending hita di payhut-ihut penginjilan di HKBP mulai datangnya nomensen ke Tanah Batak kemudian ke seluruh dunia. Halak Batak peka sangar songoni marsoba tu akabegu ipelehon ma anak konna gabe pelean tu akabegu makana adong anak boru sanga nang dipelehon nunga sange saya pinggol nai alai bereng si nomensen ma pasoi inna ujungnya digatti ma gawe hepeng di ho hubayar inna. Jadi halak Batak pena jolo ibai dos persembahan na tuaka hasil pilih beguon mamelehon anak konna
Bukan begitu lagi. Gaya hidup manusia sekarang ini memang bukan seperti itu, mempersembahkan lagi. Tetapi banyak juga orang mengorbankan anaknya. Aweko kita mamalo adong umur 30 tahun, isuruh menikah. Tuhalak nama umur 50 tahun. Dan nama melehut tubegu namai. Haru marsuri pesai boto dope. Ale dikawinkan, kan adong dope di tengah-tengah di Portibion. Mudah-mudahan kita tidak ada sampai mengorbankan anaknya seperti itu. Daktu dewata, daktu dewa tumoloh, daktu gana-ganaan. Alai bahkan hidup anaknya dikorbankan untuk kehidupan dia. So nangimana mga modum, anak berumur 5 tahun disuruh mengemis di jalanan. Dia korbankan hidup anaknya. Gaya manusia, pemikirannya dari dulu sampai sekarang tidak berbeda, hanya versinya yang berbeda. Tetapi sifat mengorbankan hidup orang lain untuk kenyamanannya sendiri masih ada sampai sekarang. Dang boy behita mangolu di bagasan ngolu songoni. Alanai naking didokon, kita harus tampil beda. Identitas kita adalah identitas rohani. Identitas namar habediaon, songon aka anak di debata. Itu standar hidup kita sekarang ini. Alani aka permainanon dotakana asing dang boy be. Dang boy be. Ay termasuk permainanon parsobau tu debata. Mengambil yang lain menjadi sembahan bagi dia. Dang namar habadiau be mangaramuni bagas ni debata. Molo adong dope di rohani jolmar rotu bagas joro ni debata dengan maksud lain, bukan mau menyerahkan hidupnya kepada Allah, bukan mau menyerahkan dirinya dosa-dosanya kepada Allah. Lalu apa yang mau dia cari? Isedo na niluluan na. Jadi molo tapayuti do akamang akainang turpuk barita na ulion. Didok naking minggu kase monogeniti. Songon poso-poso nai baru tubuh wasan disusu natama. Seorang ibu tidak akan pernah bisa lepas dari bayinya. Seorang bayi tidak akan pernah bisa lepas dari ibunya. Iko songonido ikatan di debata dot akan apursiai. Tidak terlepas. Hidup dia bergantung kepada Allah. Spiritual dia gantung kepada Allah. Kebutuhan dia berasal daripada Allah. Maka sifat ketergantungan dia kepada Allah itu erat. Didok nak india saplopat songon dadanak si pangoloi mahamu. Unang ma payuti utamu be. Sakap-sakap ni roha uju di haotoon muna na jolo. Haholomon na joloi diraju miro manghiuto turpukon haotoon. Hasi pelebe gua ni dianggap doi haotoon manghiuto turpukon. Jadi di bah ini hoho si hamu marohamuna, torang marohamuna. Hoho si hamu marohamuna, bohar beno makoho si roha. Molo ka ama marhohos di pinggang na asahok do sarawari unang badai bukan. Molo aka ina marhohos hola gaya namai. Iro kan hola getung-getung namai hohosi. Molo aka ina marhohos. Alana ngadi perma ibadah gabehera emas dot akana asing. Mode namai. Alerangin nang dohonota. Molo didok di hohosi rohana dikendalihon ma rohanai. Unang bedi payhut-ihut aka haholomoni. Unang be parsobaon tu akan nasingi mengorbankan yang lain itu jangan lagi. Ida pana didok torang marohamuna. Torang sadarlah, siumanlah. Unang adong bahir-bahir nih bagasan pikiran. Bulus ma marsoba tu debata. Sadok makirim mahamu di asini roha. Natarbuan tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Makirim tu asini roha.
sudah diberikan kepada kita. Hiduplah di sana. Badia mahamu. Selalu berpikir badia. Nakingan rohita mabuo sude akadusata tuadopan ni debata. Jangan tutupi. Lepaskan semua. Unang tasipad debata buat deba. Ay naulo do hita gabi marsalahan. Roh tu gareja nang manesa dosa do. Ale sahat tu gareja mardosa ibu se. Ipalua otik nganak king se sama dosa nami inna kan. Baga-baga ni debata taringo tuwa sesani dosa ngain naisan. Ale isipat deba dosa nai di bagasan ati-ati nai. Ibu buat dopi homol-homol. Mula tu jabu hok dopi di bagasan na deba. Kita bayangkanlah amang inang. Kita tidak mau lepas semuanya dosa itu. Palua masude, asa lebang, asa longgar. Mangulu hita muse dengan harapan baru. Kan itu namian di bagasan Kristus. Alanido, kita tahu seperti apa hidup menjadi anak-anak Allah. Maulo didok, badia mahamu. Dang natar baik kita, badia anggosia dirita sadiri. Alai pinar badia ani debata alani tabuam masude tuadupanna molo ngadi sesai ngadi parbadiai behita ai aka anak di debata do hita asa gonggom di bagasa kita habadiauni martang yang mahita. Moliate madiho Tuhan nami tolkas tuhami baritam nauli sahat mai Tuhan tu hati-hati dok pikiran nami ape mai Tuhan tu bagasan sandok parnguluan nami gawe hadirion natakas songon akayanakonmu naong pinarbadiaanmu marhite pakokopon mi asa ibaru matotong pakirimon nami pareahan nami akan aduminggan setotong mahami gawe sitidangim asa dibereng portibion aka anakonmu na setotong mangolu di bagasan rohadame do lasni roha songoni di bagasan habadiaon marhite siani male Tuhan lamar bungaran baritam nauli idaw ni sandok bangsoma dangadong najat di patupa akayanakonmu asaluhu na sida Tuhan mamereng tu silang mi pasidoho na sida malua moliate madiho Tuhan nami paso-paso mapenginjilan diliak portibion na pinaborhat ni huriam aka misionaris tu setiap daerah do setiap negara pergogoy na sida de Tuhan urupi na sida patol hason hatam barita naulii asa torop dope jolma na naeng majalo haluaw siya kuali Tuhan dung ditadda na sida holong ni roham asalam diparbadiay nang dirina asalam une Tuhan hami akan natin opamon gawe sitidangim di sadok portibion moleate madiho Tuhan nami paso-paso masaluhut na pakubasion ditongan ni huriam sadarion paso-paso akaruasmu naro di bagasan tikyon marsoba tuho ramoti diaka perdalanan na dingoluna si ganupari pargogoy ale Tuhan pay baru aka pakirimon saya tatak masaluhut na kahami Tuhan nagok dosa do pangalosiyon huwag kami saluhut na tuadopanmu jalanung nga di sesaho Tuhan marngolu na baru mahami sogo dot haduan jala totong maale Tuhan gabe marlas ni roha kami managam saluhut na diaka pasu-pasum ramoti diaka perdalanan akatamuin namin na rotu huriaw na le Tuhan homa mangaleo na sisikop ni perdalanan na sida jala homa Tuhan mangaramoti na sida manang tu dia bisa sida mangalakka sa tunamulak akaruas mo Tuhan na baru rotu huriamon mamasu-masu maho di keluarga na sida asalas roha na sida gabe ruas ni huriam di HKBP dan pasaron homa Tuhan mangaleon hai paso di nasida patukod di nasida akka pakirimon na jala homa na majakon na sida di bagasan asidot tolong ni roham saluhu na le Tuhan na di pamasa marhite tikting ditonga ni huriam saluhu na kapakobasyon ni huriami homa Tuhan mamasu-masu jala majuluani asa mardalan di bagasan hapiahan na jala asaluhu na Tuhan pataridahon sangapmu disalu na kapakobasyon do dia karencana na neng dipatupa le Tuhan saat tu bagas tanganmu may saluhut na holong ni rohani huriami Tuhan tu akaruas mi dan nanayang mangamudihon na sida le Tuhan dan nanayang pasidikon na sida alay mo larong pe akawarta na so berkenan di akaroha ni ganup naso makkilalahon las ni roha
ala ni pemberitahuan ni. Tuturi marohana sidale Tuhan. Saluhut na do kami jolma na tinopam memiliki tanggung jawab. Songon ruas, songon keluarga, songon anak konmu. Asa mata gabe las ni roha, jala semangat na baru ya le Tuhan. Laho patupahon saluhut na aka tanggung jawab nami di bagasan hading kanon. Marsangak maguarmu Tuhan. Markite saluhut na pakobasyon ni huriami. Akan namar sahit pe Tuhan pasu-pasu asabuy na sina majalo hay pason na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martanya kami moliate mariho. Amen. Mare de mahita los tapasat piliata. Quiero
peleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, kodo harorowani saluhut, silehon-lehon na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami ma siana ni lehon mi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasiak kami peleanon. Pati bulkon harajon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang sa pinorbadia maguarmu, sa Roma harajaunmu, sa isaut ma lomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaorhon madamena tuto ditabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hobar tu titing na di minggu tanakingani sabar majolo hita nang gua pola 10 menit akamanginang. Dak pola masih jalangan johita mingguon ala adong nanaing patupahon songon na warta nakingan sian BTN. Roma hamuna amang sian pihak BTN. Sabar mahita kamanginang tokid doon. Alana narikok dihita doon saluhutna. Jadi horas madihita saluhuna selamat hari Minggu.
soarani pamangatku memuji gowarnai. Pasat matu Yesus salutna diriki. Pasat matu Yesus salutna ngoluti. Salutna ngoluti. Salutna